මේ ස්ථානය පෙර පුණ්‍ය භූමියක් වෙලා තිබිලා තියෙනවා. ඉතින් ඒ නිසා මටත් හිතුණා එහෙනම් මේ ස්ථානයට බුදු පියාණන් වහන්සේ නමක් වඩම්මලා ඔබ සැමට වන්දනාමාන කරන්න සකස් කරලා දෙන්න ඕනේ කියලා එදා තමයි මං සිතාගත්තේ. හැබැයි පින්වතුනි, වැඩි කාලයක් ගියේ නැහැ මට ඒ බුදු පියාණන් වහන්සේ මං ළඟටම පිරිසක් වඩම්මලා ගෙනත් දුන්නා. ඉතින් එදා මං ඒ නදීකා දියණියට ඇහුවා මේ පිළිම වහන්සේ තැන්පත් කරමු කියලා. ඉතින් එයා හරිම සතුටින් මට කිව්වා, "මෑණින් වහන්සේ, තව ටික කාලයක් ඉන්න, අපි සියලු දෙනාම එකතු වෙලා මේ ස්ථානයේ ඒ මේ බුදු පියාණන් වහන්සේට මේ බුද්ධ කුටියක් සකස් කරලා අපි ඔබ වහන්සේට කියා සිටින්නම්" කියලා. ඉතින් මේ පින්වතුන් බොහෝම උත්සාහවත් වෙලා ඒ දියණිය ඇතුළු ඒ පවුලේ සියලු දෙනාමත් එක්කාසු කරගෙන මේ පිරිස සෑම දෙනාම එකතු වෙලා අද දිනේදී බොහෝම රමණීය ලෙස ඒ ස්ථානය සකස් කරගත්තා. ඉතින් ඔබ සියලු දෙනාටම අද දිනේ සිට බොහෝම පින් රැස් කරගන්න පුළුවන් අවස්ථාවක් තමයි අද පෑදුනේ. බුදු කෙනෙක් ලෝකෙට පහළ වෙලා පින්වතුනේ අපි නිසා තමයි. එහෙනම් බුදුරජාණන් වහන්සේ තමයි මේ ලෝකෙ ඉන්න උතුම්ම කෙනා. ඒ උතුම්ම බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා යම් කෙනෙක් මලක්, පහනක්, සුවඳක්, ගිලන්පස ටිකක්, දාන ටිකක් පූජා කරනවා නම් පින්වතුනි, තමන්ට සංසාරෙට ගලාගෙන එන පින්කම් බවට පත් වෙනවා. ඉතින් මේ පින්වතුන්ට මම පළමුව ආරාධනා කරනවා මේ ස්ථානය අද මේ පිරිසුදුව රමණීය ලෙස සකස් කරා වාගේම ඉදිරි කාලය තුලත් මේ ස්ථානය මේ විදිහටම බුදු පියාණන් වහන්සේ ඇතුළු මේ බෝධි රාජාණන් වහන්සේලා තුන් නමක් වැඩ ඉන්නවා. මෙතන දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලා වැඩ ඉන්නවා. එහෙනම් ඒ අය දෙවිවරුන්ට පින් අනුමෝදන් කරන්න අපිට හැකියාවක් තියෙනවා පින්වතුනි. බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා වන්දනාමාන කරගෙන අපි ඒ පිනයි බුදුරජාණන් දෙවිවරුන්ට පින් අනුමෝදන් කරන්න ඕනේ. එතකොට ඒ පින ඒ අය අනුමෝදන් වෙලා ඒ අය අපිට ආශිර්වාද කරලා මේ ගමට, රටට, ඔබ සැමට ආශිර්වාදයක් කරනවා. ඔබ සැමට පිහිටක් ලබා දෙනවා. එහෙනම් අද දිනේ සිටම ඔබ හැම දෙනාම කල්පනා කරන්න ඕනේ එක එක්කෙනා බුදුරජාණන් වහන්සේට දානයක්, උදේට දානයක් පූජා කරනවා කියලා දවසකට එක්කෙනෙක් දානයක් ගන්න, දානයක් පූජා කරන්න එක එක්කෙනා බාර ගන්න. ඒ වගේම හවස් වරුවේදී ගිලන්පස ටිකක්, පැන් ටිකක් ගෙනල්ලා පූජා කරලා පහනක් පත්තු කරලා සුවඳ පූරක් පූජා කරන්න. එතකොට ඒක ඔබ හැමට සසර ගමනට මහා පින්කඳක් වෙනවා. බුදු කෙනෙකුට දන් හැන්දක් පූජා කරොත් පින්වතුනි, කවදාවත් තමන්ට ආහාර නොලැබෙන්නේ නැහැ. තමන්ට සැපය ලැබෙනවා. මොකද බුදුරජාණන් වහන්සේට තමයි පින්වතුනි අපි මේවා පූජා කරන්නේ. පළවෙනි කෙනා බුදුරජාණන් වහන්සේ. එහෙනම් මේ සියලු දෙනාම අද මේ කටයුතු කෙරුවා වාගේම මේ ස්ථානයේ පාළුවට නොවෙලා, අතුපතු ගාලා සුද්ධ කරලා හැමදාම පහනක් පත්තු කරන්න හැමදාම එක එක්කෙනා බාරගෙන උදේට මහා ගොඩක් ඕනේ නෑ පින්වතුනි. පොඩි පාත්‍රයකට තමන්ට සම්බෝලයක්වත් කමක් නෑ හදාගෙන ඇවිදින් පූජා කරන්න. හැමදාම පූජා කරලා හවසට ගිලන්පස ටිකක් පූජා කරලා මේ පුණ්‍ය භූමිය රමණීය පුණ්‍ය භූමියක් කරලා තම තමන්ගේ මේ ගම්මානයට ආශිර්වාදයක් කරගන්න. ඒ වගේම තම තමන්ගේ ජීවිතයටත් ආශිර්වාදයක් කරගන්න කියලා පළමුව මම ඔබ හැම දෙනාගෙන්ම ආයාචනය කර සිටිනවා. එහෙනම් මේ අවස්ථාවේදී මේ පින්වතුන් අද ඒ කරගත්තා වූ සියලු කුසල සම්භාරයන් සියලු දෙවියන්ට අනුමෝදන් කරලා, ඒ වගේම බුද්ධ වන්දනාව කරලා, පිරිත් සජ්ජායනා කරලා මේ ස්ථානයේ බලය පතුරාගෙන අද සිටම ඔබ සියලු දෙනාට සර්ව ආරක්ෂාව ලැබේවා කියලා මම ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඔබ හැම දෙනාම සාධුකාරයක් දීලා නමස්කාරය කියන්න. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. උතුම් තිසරණ සහිත මා සමාදන් වුණ පංචශීලය මේ ජීවිතයේ යහපත පිණිසද පරලොව සුගතිය පිණිසද උතුම් නිවන පිණිසද හේතු වාසනා වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. හොඳයි, අපි සියලු දෙනාම එකටම සම්බුද්ධ පූජාවන් පැවැත්වීමට වන්දනාමාන කරමු. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sattā sadā hontu guttī averā. Kāyo ca buddho sakalo duggando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmi dhammaṃ sugatena sevitaṃ sattā sadā hontu guttī averā. Kāyo ca buddho sakalo duggando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sā Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmi saṅghaṃ yathāsāsakaṃ, sattā sadā hontu sukhī averā. Kāyo cukundo sakalo sugandho, gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Nivedayāmi sambuddhaṃ vītarāgaṃ mahāmuniṃ, nimantayāmi sugataṃ lokadiṭṭhaṃ narāsabhaṃ. Yāvatā bhagavā loke iṭṭheyya tava sāsanaṃ, tāvatā paṭiggaṇhātu pūjaṃ lokānukampayā. Ghanasārappadittena dīpena samagantinā, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonadaṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, puññena metena labhāma mokkhaṃ. Pupphaṃ vilāyāti atha idaṃ me, kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Sugandhikāyavajjanaṃ anantaguṇagandhinā, sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tamonadaṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kapphaṃ pasannamadhuraṃ subhaṃ, pānīyametaṃ bhagavā paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante gilānapaccayaṃ imaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante pāyāsaṃ parikappitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante katavantaṃ palāpalaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante kajjakaṃ parikappitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. මෙහෙම කියන්න. මාගේ ධර්මස්ථාමී වූ බුදුරජාණන් වහන්සේ, ඔබ වහන්සේ සියලු කෙලෙසුන් කෙරෙන් දුරු වූ සේක. රහසින්වත් පව් නොකරසේක. සියලු පාපයන්ගෙන් මිදුණසේක. සියලු දෙව් මිනිසුන්ගේ ආමිස පූජා, ප්‍රතිපත්ති පූජා සියල්ලටම සුදුසු වනසේක. මෙසේ අනන්ත වූ අප්‍රමාණ ගුණ ඇත්තා වූ අසම වූ අසම සම වූ දෙවියන්ට දෙවි වූ බමුණට බමු වූ මටම සාමී වූ මුහුදුරට ලහිරු මඩලක් වූ කෙලෙස් ගින්නට මහා මේඝයක් වූ ගමනින් ශාන්ත වූ පැවැත්මෙන් සංවර වූ අනාථ නාථ වූ අසරණ සරණ වූ අග්‍රදක්ඛිණෙය්‍ය වූ මගේම බුදු මෑණියන් වූ මගේම බුදු පියාණන් වූ බුදුරජාණන් වහන්සේට බෝධිරාජාණන් වහන්සේට සූවිසි මහා ගුණයට මේ දැල්වෙන පහන් ආලෝක පූජා කරමි, පූජා වෙත්වා. මේ පැතිරෙන සුවඳ දුම් පූජා කරමි, පූජා වෙත්වා. මේ මනහර සුවඳ මල් පූජා කරමි, පූජා වෙත්වා. මේ පිරිසිදු සිසිල් පැන් පූජා කරමි, පූජා වෙත්වා. මේ මිහිරි ගිලම්පස පූජා කරමි, පූජා වෙත්වා. මේ කිරි ආහාර දානය පූජා කරමි, පූජා වෙත්වා. මේ රස කැවිලි පළතුරු පූජා කරමි, පූජා වෙත්වා. මේ සියලු පූජාවෝ නිර්වාණ ශාන්තිය පතා සංසාර දුකින් අත මිදීම පතා නිරෝගී සම්පත්තිය පතා සියලු යහපත පතා සාදර ගෞරවයෙන් පූජා කරමි, පූජා කරමි, පූජාම වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. එකටම කියමු. Vandāmi te thiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ akā patto sabbaññutaṃ satthā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime hete mahābodhi lokanāthena pūjitā. bhante. Supatiṭṭhita Anuradhapure samatiṭṭhita dakkhiṇasākabavaṃ sukhamiddhavaraṃ varameghanīvaṃ jayabodhimahapphalanāmi varaṃ. Paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ dutiyañca animisaṃ tatiyantaṃ samaṇaṃ seṭṭhaṃ catutthaṃ ratanākaraṃ pañcamaṃ ajapālañca mucilindena saṭṭhamaṃ saṭṭhamaṃ rājāyatanaṃ vande taṃ munisevitaṃ. Mayhaṃ gaṇaṃ nāgadīpaṃ kalyāṇaṃ pajjalāñjanaṃ divā guhaṃ dīghavaḍḍhī cetiyantamudiṅganaṃ tissa mahāvihārañca bodhiṃ mārīcavaṭṭiyaṃ saṇṇamālī mahācetiyaṃ thūpārāmabhayāgiriṃ jetavanaṃ jinacetiyaṃ tathā kācanagāmakaṃ ete soḷasaṭṭhānāni ahaṃ vandāmi sabbadā. අපි සමා කරගමු. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ accayaṃ khama me saṅgha supaṭipanna anuttara. මෙහෙම කියන්න. අනන්ත සසර පටන් මේ මොහොත දක්වා මාගේ සිත කය වචන යන තුන්දොරින් සිදු වුණා වූ සියලු වරදට උතුම් වූ බුද්ධ රත්නයෙන්ද උතුම් වූ ධර්ම රත්නයෙන්ද උතුම් වූ සංඝ රත්නයෙන්ද මට සමාව ලැබේවා. දෙවනුවද, දෙවනුවද මට සමාව ලැබේවා. සාදු, සාදු, සාදු. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavaṇakālo ayaṃ bhadantā. Parittassavaṇakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavaṇakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā Kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsitvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānañca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyañca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etena saccavajjena dukkhā bhayā rogā vūpasamentu te. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisametha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uta cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, nimmānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ adhigamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santuṭṭhako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samākare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahattā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye mahādiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, ñātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā, sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, avijjikā satapadi uṇṇānābhī sarabumūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, Namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Udetayañcakkhumā ekarājā haritaṇṇavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi haritaṇṇavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rasmiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokavidū, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuggavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimetta balena ca, tepi maṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Dhammānubhāvena vināsamentu. Saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, Arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhānusāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhānusāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhānusāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu, sabbe bhūtā anumodantu, sabbe sattā anumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Devo vassatu kālena sabbasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Kappasathasolosṭhāni soḷaṭhāni asaṅkhayye sambharaṃ bodhisambhāre āgato jāti jātisu. Niyato buddhabhāvāya bhaddekappeti antime bodhisatto ca metteyya puññaṃ me anumodatu. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ mo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ mo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu sabbadukkhā pamuccatu. Dasamāse ure gaddhā hosesi vuḍḍhikāranaṃ āyu dīghaṃ vassapabhaṃ mātupādaṃ namāmahaṃ. Vuḍḍhikāro aniṅgiddhā tumbiddhā piyabuddhakaṃ rājamajjhaṃ supatiṭṭhaṃ pītupādaṃ namāmahaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. නිමා කළ පින් පෑදී පෑදී දිලේවා. ආදි ආදි නොදැන කළ පව් සේදි සේදි ගෙවේවා. ජාති ජාති දුකක් විපතක් කිසිම කලකදී නොවේවා. සාදු සාදු මෙපින් බලයෙන් අප සැමට නිවන් සම්පත් ලැබේවා. දහම්පස, හේවාලි කිරි ආහාර, මල් පහන්, සුවඳ දුම් ආදී සියලුම පූජාවන් ඒ භාග්‍යවත් වූ අරිහත් වූ සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා පූජා කරගත්තා. ඒ වගේම උතුම් වූ බෝධිරාජාණන් වහන්සේලා උදෙසා පූජා කරගත්තා. අනන්ත ගුණයට මේ සියලු පූජාවෝ පූජාම වේවා කියලා පූජා කරගෙන මේ මොහොතේදී ඒ වගේම තිසරණ සහිත පංචශීලයේ පිහිටලා චෛත්‍ය රාජාණන් වහන්සේ, බෝධිරාජාණන් වහන්සේ වන්දනාමාන කරගෙන පිරිත් සජ්ජායනාවක් කරගෙන මේ මොහොතේදී මේ පින්වතුන් මේ උතුම් වූ පුණ්‍ය භූමියේ උදාාර කුසල සම්භාරයක් රැස් කරගත්තා. එනම් ඒ රැස් කරගත්තා වූ සියලුම කුසල සම්භාර ධර්මයන් පළමුව මේ බුද්ධ ශාසනය ලෝක සත්‍යයත් අපවත් ආරක්ෂා කරන්නා වූ සිව් දෙවියන්ට, සක් දෙවිඳුන්, සතරවරන් දෙවියන්ටත් දරුවන් ඇතුළු අල්පේච්ඡාක මහේච්ඡාක ආදී සියලු දෙවියන්ට, මේ ස්ථානයට අධිපතිව වැඩ වාසය කරන්නා වූ මේ බෝධිරාජාණන් වහන්සේලාට, අධිපතිව වැඩ වාසය කරන්නා වූ සියලුම දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාට, ගම්භාර පළාත්භාර රටවාසී ලෝකවාසී වැඩ සිටිනා වූ සියලුම සම්‍යක් දෘෂ්ටික දේව මණ්ඩලයට, සියලුම බ්‍රහ්ම රාජාණන් වහන්සේලාට, මේ පින්වතුන් හැම දෙනාගේම ඉෂ්ඨකාමී ආරක්ෂාකාමී සියලුම දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාට, ඒ වගේම ඔබ හැම දෙනාගේම ගෙවල් වල ඒ යාන වාහන හැම දෙයකම ආරක්ෂා කරන්නා වූ සියලු දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාට, සියලු බ්‍රහ්ම රාජයන් වහන්සේලාට, මතු බුදුම පතන්නා වූ මේ බෝසතාණන් වහන්සේ ඇතුළු සියලු බෝසතාණන් වහන්සේලාට, නාග නාගනියන්ට, යක්ෂ සෙන්පතින්ට මේ පින් හැම දෙනාටම මේ පින් අනුමෝදන් වේවා. උන්වහන්සේලා ප්‍රාර්ථනා කරන්නා බෝධියකින් උතුම් නිවනින් සැනසීමට මේ සියලු කුසල් එකසේම හේතු වාසනාම වේවා. ඒ වාගේම මේ මොහොතේ රැස් කරගත්තා වූ සියලුම කුසල සම්භාර ධර්මයන් ඔබ අප නමින් මේ පරලොව ගිහින් ඇත්තා වූ මව්පිය, දූ දරු, සහෝදර, ඥාති, හිත මිත්‍රාදී ඇත්තා වූ සියලුම ඥාති කොට්ඨාසයක් ඇත්නම් ඒ සියලු ඥාතීන්ට මේ පින් අනුමෝදන් වේවා. ඒ වාගේම සංසාරගතව සිටින්නා වූ යම් තාක් ඥාති කොට්ඨාසයක් ඇත්නම් ඒ සියලු ඥාතීන්ටත් අනුමෝදන් වේවා. ඔවුන්ගේ භව ගමන සැපවත් වේවා, සුවපත් වේවා. යම් දුකකටපත් වී ඇත්නම් දුකෙන් මිදේවා, සැපයකටපත් වී ඇත්නම් තව තවත් සැපවත් භාවයටපත් වෙලා උතුම් නිවනින් සැනසෙන්න මේ සියලු කුසල් එකසේම හේතු වාසනාම වේවා. ඒ වාගේම මේ රැස් කරගත්තා වූ සියලුම කුසල සම්භාර ධර්මයන් ඒ නන්දිකා දියණිය ඇතුළුව, ඒ පවුලේ සියලු දෙනාම ඇතුළුව, මේ පින්වත් හැම දෙනාම ඇතුළුව මේට සහ සම්බන්ධ වුණු, ඒ වාගේම සෑම දෙයකින්ම දායකත්වයේ දැරියාලු ඒ ගඩොල්, ඒ මුදල් හැම දෙයකින්ම වියදම් කර මේ පුණ්‍ය භූමියට යම් ගහක් හරි උතුරලා සාධුකාර දීලා යම් කෙනෙක් මේකට සාධුකාරයක් හරි දුන්නා වූ යම් කෙනෙක් ඇත්නම් ඒ සෑම දෙනාටම මේ පින් එකසේම අනුමෝදන් වේවා. ඒ වාගේම දැක බලා සතුටු වන්නා වූ යම් තාක් දෙනෙක් ඇත්නම් ඒ සියලු දෙනාටත් මේ පින් අනුමෝදන් වේවා. ඔබ සෑම දෙනාමත් නිදුක් වේවා, නිරෝගී වේවා, සුවපත් වේවා, කායික මානසික සුවපත් භාවයටපත් වේවා. සියලු දෙනාගේම ඇත්තා වූ අපල උපද්‍රව ග්‍රහ දෝෂ මාරක බාධක සතුරු කරදර දුක් පීඩා රෝග පීඩා දුරු වේවා. තෙරුවන්ගේ පිහිට දෙවියන්ගේ දේව රැකවරණේ ආරක්ෂාව නිරතුරුව ලැබේවා. තව තවත් පින් දහම් කුසල් දහම් වඩා ගන්න ශක්තිය ධෛර්යය වීර්යය වාසනාව උදා වේවා. දහම් දැන වැඩේවා. ආයුෂය වර්ණය සැපේ බලය ප්‍රඥාව ලැබේවා. සෑම දෙනා අධ්‍යාපන කටයුතු කරන දරුවන්ගේ අධ්‍යාපන කටයුතු කරගන්න නැන නුවණ ධාරණ ශක්තිය මතක ශක්තිය වැඩි දියුණු බවට පත් වේවා. සෑම දෙනාටම යහපතක් සැනසීමක් ශාන්තියක් උදා වේවා. සත්පුරුෂ ආශ්‍රය ලැබේවා. අසත්පුරුෂ ආශ්‍රය සදාකාලික දුරු වේවා. මේ උතුම් වූ බුද්ධ ශාසනයෙම මේ සසර ගමන නිමා කරගන්න මේ සියලු දෙනාටත් එකසේම හේතු වාසනාම වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. අභිවාදනසීලිස්ස නිච්චං වජ්ජාපචායිනෝ චත්තාරෝ ධම්මා වඩ්ඩಂತಿ ආයු වණ්ණ සුඛං බලං. ආයුරාරෝග සම්පත්ති සබ්බ සම්පත්තිමේව ච අතෝ නිබ්බාන සම්පත්ති ඉමිනා තේ සමුජ්ଝතු. සියලු දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි. දෙවි රැකවරණ.